Hello, phung kaham jotono no, joto ani vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rokno. Tini khe chwng school o bari khlai laimani, school ni bagwi, school ni chwrai rokno mui rok songwi cha rwnani phro khe, mui khwtwng rok kwrwi phro khe chini school ni bari ni no chwng kholwi songwi cha rwmanani hinwi nai chwng dol khe pal khe bari khlai laimani ko. Hinkhe aroni mulai no tini first, tini no jatra mulai, abono no mulai kwlwi kwlwi khasiya hinte ro chwrai kwlwi rokno khasiya hinya diba, hinkhe mulai bo kwlwi. Hinkhe abono tini phuiwi chwrai rokno baja seri cha rw sinai. Hinkhe ani joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok, chwng tabuk mulai phui lainai, iko norok choya karwi sono nai tong di. Iko mwnai, ani mwnai bo tongo iko, obo khe songnai ja chini school ni songo ta bono mui bo songna rwngo bo mar khe, bo tini bo baja ser kwban bwle ekdom thok thok bo nai. Wngkha phui tongkha ta bo. Je kubung kubung no phui di do bwna. Je kubung kubung nai phui di. Bo mui songna rwng sogo. Duto mui no thok rwi songman. Waisa chuk je gana gini tongnai rok. Bo yang ni mui chainai phai di. Laiphang godok rok hwnkhe tai thok rw man kuk sogo bo. Mulai phuinai rok bera phro khe ani vlog nainai rokno hello hindi mwnai. Iko ang tini mulai phui tongo, chwrai rokno baja seri cha rwnani hinwi sadi ta nwng bo. Da sala. Da. Lachi hwnda. Ang kosong khe hai khe mulai rok kai paijak ta ko bono tabuk je kwlwi kwlwi no hwnkhe baja seri cha rw sinai bo chwrai rokno. Hwnkhe jotono kailai paijak aro kosoi rok bo kailaijak kosongwi tong paikha. Chakumra rok bo kailaijak bosor rok phano kholwi cha rw manani hwnwi. Hai khe jotono kailai tonlaijak ta chwng ko. Chwrai rokno cha rwna bagwi. Hwnkhe ibo hwnkhe ba sar rok bo kwrwi ba hai tatka sar kwrwi manwi ma chaya diba bazar ni hwnkhe to tabuk sar bade kunu manwi si manthokya hwnkhe ba. Ibo le ekdom pure sar kwrwi niji kaimani ba. Hwnkhe amtwi rokno cha rwkha hwnkhe chwrai rok bo taisa le chaya diba sar kwrwi manwi rok ma chao hwnwi chwng sal lai ta jotono wngkha aro chakumra kaimani tor khna bwle. A chakumra, a chakumra yaphang ni phui di mwnai. Wngkha aro chakumra kaimani, chakumra kai pai mankha ang. Ang chakumra kai mankhe mwnai kwbangma. Iya, o a kubungo aro chakumra kwrwi da? Iya, aro hom homo. Kwrwi da? E je, a je kubung, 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 kubung ni nai phui di. Alu bo achaikha. O alu khe sap kai kha sa. Do ano romwi phunuk le bobo sap kai. Abo sap kai. Isan chong kai o. Hwnkhe o amo khai. Abo tamo achai paikha. Khakulo. Ma khakulo achai soka kwbangma bokhok khaiwi. Hwnkhe o amo khe doina na. Ingko doina bo suk tor paikha. Bakhor, hwnkhe bakhor hino bo rasing rok khe. Eko no no, i doina no bakhor hino chwng. Bakhor. Omo khe ang nokni bwchlwi twi kai phai manya da. Ibo. Hwnkhe o amo hwnkhe? O ma'am, bahai chiri to hale. O bazar ni. Abo bai abo bahai ek de naila. Bahai ek de nai di. Omo hwnkhe ang tubui kai phim, oko sar paimani. Naila motom ek de. Ek. Ha? Ek. Ek no. Om belai bahai siring obo. Abo de? Abo bahai tong kugo. No om khe nok ni bela. Ba moto. Tam tam achai kha aro. Ha? Kholpaikha? Oro kaka no bo? Ha? Soyabin ni glak da? Oh. Soyabin ni ba sinai ta. Hingke tabuk. Kaijak na alu, dupasa, dupasa. Oh, mulai ya da? Mulai betul. Mulai nyo. Hingke bumsong kha nai na? Oh. Wngkha belai wngkha no, kawan pusoka no. Oh, ma'am. Ma'am. Oh, ko, danya no, ko, ko. Da ko, norok bo hindi. Hi, hindi. Hi. Ah, ma'am. Ah, ma'am. Danya no kok pada. Bakho. Oh, bakho. Tini norok first chini bari kwtal ni mulai kwtal baja chalai sinai ta na. Nong bo hi hindi. Hi. Nong bo hi hindi. Hingke jotono no phung kaham. Chwng tabuk tonlai sinai, chwrairokno phwrwng sinai chwng tabuk. Bo khe mui songwi sinai. Abo khe ko bo kaisa kaisa khe abono ko twi bai ako, chini tanki ni twi bai tabuk bo tap ni twi sarogwi nai kaisa kaisa khe ekdom kutung khe sukhinai cha poriskar khe. Karon chwrairokno cha rwjaknai bwle, okrarokno cha rwjaknai, okra cha rok chanani bo poriskar khlai khainai, hai phano chwrairokno cha rwnani taibo kaham khe clean khe ma khlaio. Hingke bo amtwi hai nungra phungra rok khe sole songya phiya, ekdom poriskar khe songo bo. Am bagwi kon hani ekdom kaisa kaisa khe sui tongjak kha bo kongsa kongsa khai. Ekdom clean khe kaham khe songcha rwsinai ta bo. Tini first chini bari ni mulai philaimani ba. Tini chwrairokno no first cha rwsinai ta. Borok mungwi si chwng kailaima ba bongno chana hwnwi. Hingke borokno no bo tini kaham khe kothok khe thok rwui baja seri cha rwnai hwnwi thwipai naui eko tabuk kaisa kaisa khe sui tongkha bo. Karon kaisa kaisa khe suya khe haichengni bwla. Haicheng rok phano khuruk khrak warjaknai ta. Bokhorogo bakhraga tupi rwi najak se khwnai rok kwlai miya jat khe. Dress kubui. Dress dress chumjak ani mwnai tini. Bokhorok bakhrago hwnkhe no khupjaknai jat. Abo to government hai khe rwjak ba. Je songnai rok ni dress alada khe rwjak, waisa bwkhanai rok jemon songchenai rogo mai rogo mui rogo kwlaiya jat khe rwjak ba. Hingke ang bagwi bobo dress chumui no mulai siden mane mui phuiman sideno mulai phuiman sideno dress chumui phuikha ta waisa no. Government to songpro songpro chumui ako thubui nai songri hinwi rwkha bo hingke waisa mulai phuipro siden mui phuipro siden supro siden thubui nai waisa. Phuika suka waisa mojbut kam khara khlaiwi saram jata hinwi. Mabo ba phuipro rogo supro rogo phan khe kwlai mano ta. Thik kwrwi. Am bagwi bo khe ekdom hai khe nwng yaphang simi sachawi khibwi rwpai kha ta mwnai no. Hingke abono tai oko nai da. Ehe, sunan to sunai tei bo. Hingke tai abo swnam nan da nangno. Kwchak twi kaisa kaisa rasai rw khe chongan mwnai. He da. Karon abo kho bwla chwrai kho bwla asta. Khasiya kho. Imtwi khasiya sini thole thogo ulo tor kha hingke bahai chongo. Bukung ako adang madang bwtwi ongkhro khe, bwtwi chana buya, bwlai chana buya, bwlai chamjan kwrak kwrak bo wngsinai aphro khe. Hingke tam bahai bo wngsinai kisa. Hingke tabukno thogo ta. Khasiya sini. Piyaj bwdai rwnai. Tam tamo rwi songnai da sai khna rwla mwnai. Piyaj bai. Ha? Risum, pasphoron rok rwnai. Oh. Thogo risum rwnai, pasphoron rogwi rwnai. Moso kwthwi asta yogwi rwnai. Pa, motom songnai hingke thok songnai. Hingke berma khe riya nale. Berma riya. Berma no khe khat kharano. Berma no yang khole thongnai. O songnan de bono phwrwngna nang. Bo tai rwngo songnani. Obigo tong soka ta songte songte nogo bo songo bwrwi borok ba nogo ma songo hwnkha. Iro bo phung ai khe si phai ma song paijak hwnkhe bo. Abo je samungno je khlaimani abono suthung sai mankukya diba rwngkukya diba hwnkhe bobo abo mangsi boni pala hwnkhe ba. Rwng soka ta bo. Bahai khe songkhe thoknai, bahai wngnai. Hingke o hakor khe tamni khuri kwlangkha tabuk? Dustbin? Oh. Dustbin de khlai di hinwi khuri kwlangkha tabuk, tabuk se hakor bo khuri kwlango bo. Hwnkhe na i twi, ironi twi kosokmani, ironi tap ni twi je thangmani chwrai rok mai rok chakhe piyang rok sumani, yak rok sumani, o twi kosogwi thangjaknai hinwi de khur na just dustbin khlai di hinwi de khur. O manwi hamya rok khipainani ta. Abo tamni hoite dan khurukha. Ponchayat hoite. Ponchayat hoite rohorwi ma khurpai manthun tabuk khurui kwlang thango ko hakor bo khurui kwlang thangjak tai ko. Aro jesuk je chwrai rok o kagoj potro rok kisa misa chilaio kolaio hwnkhe ba thwnglaio kotor. Hwnkhe aborokno khibna bagwi sikrao mat rok hinwi dustbin ponchayat ni hoite khurna rohorjak pho hwnkhe abo khurui kwlang rok no tai ko. Hwnkhe aswk saino jotono no phung kaham hain hai tonphika. Ma taisa mulai kwbangma phuinai phunukya da ani vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rokno. Iko botak baja yokmani han kisa chong thangchuk o kobla kwlwi bwla belai kwlwi man bangwi khasi akhon bangwi han kisa chong thangchuk kisa chong thangchuk bwla. Hwnkhe soyabin bo rwi rwtikha. Soyabin sikang se khe. Tam tam bahai khe rwkha nwng abo? Tam tam khe songkha? Soyabin khe sikang yok rikha, pore mula yok rikha. Oh, sikang soyabin yokkha. Erpore hwnkhe aro monti monti wngkhe o dalokno rwi rwkha ta. Ba thok rwkhna bwlasa ranthok thangkha bwlasa. Belai kwlwini bagwi na thok tei kom kwlaikha. Thok kwbangma rwkha. Kwbangma de rwjak. Habwi thangbaikha. Soyabin no hapkha ta. Soyabin no hapbai thangkha ta thok. Nongkha. Iko tabuk songwi si paikha mwnai taisingo sui tongmani, phui tongmani phunukmani norokno. Hinkhe iko mosom wngkha pungkha karwi sinai bo tabuk. Karwi kwlangwi nogo thang sinai ta. Ulo 11ta baje khe chwrairokni tiffin hour kwlaio, aphuru khe bo phaiwi charo phai sinai ta. Emne haile sep sep besi muile nanglak omo, mosorok bo rwjak ba kisu. Hai kisa kisa khe no lengano. Mosdeng hai. Kisa kisa, kisa kisa khe no lengano. Hwnkhe songmani bo phunukha, phuimani bo phunukha, sumani bo phunukha chwng. Chini tini first chini barini mwlai kwtal songlaimani chwrairok bai, chwrairokno charwna bagwi songlaimani no phunukbaikha. Jotono no dipor kaham, tak to phungni dipor se kana naitongkha. Jotono no dipor kaham wngphikha, phung kahamni pore tak dipor kaham wngphikha. Hwnkhe jotono no khulumbaikha.